Hello, ako hi Faith. Tara, pag-aram kita. Pag-aadman naton yana an tunog nga E. Andam na ba kamo? Maupay. Ini an letra nga I. Dako nga I. Guti nga I. An tunog, E. Siring daw, E. Maupay. Kitaa ini nga ladawan. Ano nga parte han lawas an nagtitikang ha tunog nga E? Ulo? Nawong? Kiray? Mata? Irong? Im-im? Talinga? Ngipon? Dila? Irok? Bayhon? Kamot? Sugbong? Makarit! Hibaroan ta liwat an iba pa nga mga pulong nga nagtitikang ha tunog nga E. Ikog. Inop. Ispat. Isda. Insekto. Intoy. Inulang. Buhaton naton ini. Lidungi an ladawan nga nagtitikang han letra nga I. Luwasa an syahan nga tunog ngan ihatag an ngaran hito. Andam na ba kamo? Okay. E, im-im. Utrohon naton. E, im-im. Kamo liwat, mga sangkay. E, irong. Utrohon naton. E, irong. Kamo liwat, mga sangkay. E, irok. Utrohon naton. E, irok. Kamo liwat, mga sangkay. Makarit! Hinbaroan naton yana an pipira nga mga pulong nga nagtitikang ha tunog nga E. Sugad han ikog, irong, im-im, irok. Inop. Ispat. Isda. Inulang. Intoy. Insekto. Damo nga salamat han iyo pakig-upod ha akon. Bye-bye!